Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kru seumangat aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe keu droeneuh pat mantong neutinggai. Geutanyoe teruskan malam nyoe bak tanggai 15 buleuen 4 2023 nyang tarencanakan sabe-sabe tabahas persoalan Aceh nyang ka phak duyak seulama 18 thon nyoe, nyoe peureulée geutanyoe singkapi bersama. Maka solusi jih adalah kembali bak rakyat, karena Aceh milik rakyat. Maka dengan revolusi rakyat nyan bermakna persoalan Aceh ka emergensi, ka urgent, ka darurat. Maka kembali persoalan bak bansa Aceh secara menyeluruh. Maka nyang peureulée tabahas malam nyoe, reuncana geutanyoe pra revolusi, arti sibeulom tapeugöt dewan revolusi, nyoe peureulée tapeugöt reaksi, aksi, jeuet-jeuet teumpat ilée, pat-pat nyang na nyang sambot. Jadi, uroe nyoe tafokus di Pidie. Bak tanggai 1 buleuen 5 2023, geutanyoe tafokus di Pidie. Jadi, nyang tabahas uroe nyoe, kiban cara tajak u Pidie, soe tanggong jaweueb nyan bahasa sabe, teuntée tanggong jaweueb nyoe droe teuh mandum bansa Aceh nyang na keusadaran, nyang na rasa tanggong jaweueb darah teuhadab persoalan Aceh. Jadi, ka le that ureuëng bi kuliah-kuliah teuntang seujarah soe Aceh, kiban Aceh, soe geutanyoe, nyoe mandum ka lheueh tapeulajari mandum. Jadi, uroe nyoe nyang peureulée tapeugöt aksi, tapeugöt beuna solusi kiban. Lheueh tapeugah haba panyang teuntang seujarah, dan bék diplueng treb that untuk tapeugöt aksi. Beuseugeura tabangkitkan seumangat untuk tapeugöt aksi. Nyan kheueh nyang seusunggoh jih peue nyang tapeulajari seulama nyoe bak buku wali, bak peumikiran-peumikiran ide-ide wali nyang geulanjutkan peujuangan Seunambong Indatu. Jadi lagée nyan syedara-syedara lôn, uroe nyoe geutanyoe peureulée mandum nyang hon-hon, tokoh-tokoh nyang seulama nyoe peuduli teuhadab peusoalan Aceh, mari geutanyoe tameusaboh bak titik kumpôi jih di Sigli, di Pidie, dikeue peundopo Pidie. Kiban cara tajak, jak jih deungon sigala cara. Tamita cara beutroh Pidie untuk tameusaboh droe teuh bak tanggai 1 buleuen 5 2023. Jadi, nyan kheueh nyang peureulée lôn teruskan tieb malam nyoe, seumoga jeuet keu himbauan langsong nyang neudeungoe untuk jeuet neudeungoe keumbali bak YouTube. Jadi, neudeungoe beuhabéh, seumoga beujeuet keu acuan, beujeuet keu peulajaran, beujeuet keu sibagai motivasi geutanyoe tabeugeurak peue dasar. Teuntée geutanyoe dasar saboh bansa uroe nyoe nyang hana keuadilan, hana keuseujahteuraan, hana keumakmuran, hana jeuet tagunakan Aceh nyoe oleh keupeuntingan bansa Aceh keudroe, arti jih uroe nyoe diurôh lé gob, dicok hase alam geutanyoe, diteubiet u luwa. Jadi nyoe kheueh dasar geutanyoe tabeugeurak, seumoga geutanyoe beujeuet takeumbalikan Aceh bak jaroe droe, tapimpin keudroe, tajalan huköm droe, nyoe peureulée na peujuangan. Ka 18 thon geutanyoe ka jipeuphak luyak oleh bandit-bandit MoU Helsinki, akhé jih geutanyoe peucah beulah. Phak luyak, dipeukong sistem peungkhianat-peungkhianat nyang na di Aceh. Maka oleh sebab nyan, solusi jih lewat revolusi, geutanyoe jeuet tameusaboh droe teuh sibagai bansa nyang po Aceh, sibagai bansa nyang na lam peujuangan indatu. Jadi nyoe kheueh tacanangkan revolusi. Nyoe mantong pra-revolusi. Pajan lahé revolusi nyoe? Seuteulah geutanyoe tabeuntuk Dewan Persiapan Revolusi. Jadi tapeuduek Dewan Persiapan Revolusi nyoe untuk mewakili ulama, soe mantong ulama nyang beuseudia prang fi sabilillah, nyang memang siap jihad dan syahid, nyoe kheueh untuk jeuet keupada Dewan Revolusi. Meunan cit dari perwakilan mahasiswa nyang mantong karakter aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang dari keuturonan-keuturonan darah indatu nyang karakter kritis, nyoe untuk talibatkan jeuet keu Dewan Revolusi. Meunan cit keu panglima-panglima wilayah nyang mantong glong timang bak peujuangan, nyoe pun jeuet talibatkan bak Dewan Revolusi. Dan baik ureuëng luwa maupun dalam, nyoe kheun peusiapan Aceh nyoe meujadi keukuatan revolusi. Jadi nyoe mantong na proses. Teuntée pakon peue nyang tageurakkan untuk di Pidie nyoe momentum untuk tapeugadôh teumakot bansa Aceh. Tayue koh urat-urat teumakot nyang ka disambong oleh MoU Helsinki. Tayue peutamong keumbali urat keubeuranian bansa Aceh sibagai karakter bansa Aceh. Nyoe keuh tujuan geutanyoe tapeugét pra-revolusi. Berarti setiap momen geutanyoe tageurakkan untuk tapeusaboh droe teuh, tameusapat. Jadi nyoe nyang tujuan sabe-sabe lôn surukan bak ureuëng droeneuh beuna keusadaran. Beusaban-saban. Baik ureuëng nyang peugah-peugah haba bak TikTok nyang ka carông-carông nyan, telepon lôn, tameusaboh, tapeukuat di Pidie. Tapeukuat di Pidie. Jadi nyoe nyang peureulée ureuëng-ureuëng pat mantong telepon lôn. Karena lôn nyang akan tanggong jaweueb, nyang akan dong dikeue di garis depan dan pasang badan. Teuntée tajaweueb tanggong jaweueb mandum meunyoe ka ramé. Teuntée meunyoe geutanyoe ka na perwakilan-perwakilan masing-masing, ka seumaken kong. Jadi bék menganggap watée lôn pakat nyoe keu lôn kon. Nyoe resolusi untuk jeuet taangkat kembali persoalan kebijakan kepentingan Aceh. Nyoe keu lewat revolusi. Ha, jadi meunan cit syedara-syedara lôn bék lé neupake bak TikTok, malée deuh. Bék bacut-bacut teumeunak, bacut-bacut salah ureuëng laén. Nyang salah ureuëng nyang cok keubijakan damé hana tanggung jaweueb. Nyan sabe lôn peugah. Kon droeneuh, bék kon ureuëng lam TikTok. Oh, masalah droeneuh nan teumé mangat bacut, hana meucéh bela mati-matian lah. Nyan ureuëng nyan pih hana treb lé keumah mandum saboh-saboh. Akan Allah ju azab nyan saboh-saboh tu. Karena pakon awaknyan ka munafék. Awaknyan ka meulanggeh daripada sumpah ngon Al-Quran. Nyan tinggai preh. Hana kan bahagia, hana kan seunang. Nyan teuk ditinggai harta kan cucoe nyan, nyoe akan dimeutak-tak ngon cucoe. Nah, jadi nyoe hana peue jih, karena nyoe janji Allah. Ureuëng-ureuëng nyang mungkar, zalim, nyoe akan keunong siksa, azab nyang paling pedih nyan. Nah, jadi nyoe keuh syedara-syedara lôn nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh, Teungku Raja, Teungku Ispani, sabe aktif, kru seumangat keu ureuëng droeneuh. Nyoe tapeugah cara jak Teungku Raja Indra. Jadi cara jak jih lagée lôn peugah beuklam, jak laju usahakan nyang jiôh-jiôh. Kiban cara telepon lôn, taduek sigohlom acara teuntée na lôn di Pidie. Peue keu uroe keu limong, min limong si, nyan ka na lôn. Jadi, insya Allah, sigohlom min limong, mungkin lôn mantong lôn surukan lewat media, lewat siaran-siaran meunoe. Jadi, ureuëng-ureuëng droeneuh, geulantoe nak meuturi hanjeuet. Ureuëng geulantoe tapeupanah hanjeuet sigoe. Tapeuseuuem badan hanjeuet sigoe. Bék dianggap bansa Aceh nyoe ka leupie, ya, ka leupie lagée éh. Ka lagée, peue droe kheun, lagée hana meucap lé ka. Jadi, nanggroe teuh dikuasai gob, icok di gob harta, geutanyoe tong pake-pake. Nyoe nyang ka that gawat nyang lôn kalon. Maka lôn teumantong panyang umu ka lheueh lôn peugah, sesuai dengan status nyang lôn peugah nyan. Geutanyoe berproses. Dari referendum geutanyoe ka talewati. Gagal. Karena pakon gagal? Karena sabe terjadi kekacauan di dalam tubuh ureuëng-ureuëng beujuang. Nyan sabe terjadi. Watée referendum hana soe sambot di luwa nanggroe, lalée peutimang-peutimang garang droe maséng-maséng, tapi hana fokus terhadap perjuangan. Nyoe pasti gagal nyan, nyoe pasti gagal. Maka terjadilah MoU Helsinki dengan gagal. Jadi bék na nyang beungéh, tapeugah lagée real, tapeugah lagée nyata, bék na anggap nyang ka sukses. Jadi revolusi 76 nyoe gagal. Karena deungon na referendum hana soe sambot di masa nyang ka kuat, persenjataan ka kuat, tentara ka kuat, dengan di luwa nanggroe. Meunyoe kheun bahasa awak nyoe, diupi-upi ada nyan keudroe. Ha? Peutimang-peutimang untuk rebut kekuasaan keudroe. Nyoe nyang terjadi. Maka kali nyoe, hanjeuet lé taseurah keu ureuëng luwa nanggroe. Payah tacok keudroe teuh lam nanggroe. DCRA nyoe keuh Duta Sentral Revolusi nyang na di dalam nanggroe. Apabila terjadi referendum singoh atau revolusi, droe nyang kuasai singoh. Droe nyang sambot mati-mati nyan dan bentuk sistem kemerdekaan nyoe. Jadi meunan, hanjeuet lé taseurah bak ureuëng luwa nanggroe. Bacut-bacut bak ureuëng luwa nanggroe, meupeucap dan awak luwa nanggroe. Upi-upi ada nyang keudroe. Ha? Dimeuseunang-seunang, foto-foto keudroe bak teumpat-teumpat mewah, kirém u Aceh. Nyan nyang terjadi. Peugarang-peugarang droe, ata cit hana iwoe awaknyan. Jadi maka jih uroe nyoe tapeugét DCRA nyoe adalah solusi. Seumoga ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyoe bak saboh uroe hana peue jak reubot-reubot. Kon milék ata awaknyan nyan, milék bansa Aceh. Maka lam DCRA lah milék bansa Aceh uroe nyoe. Baik Teungku Raja Indra, pat mantong droeneuh duek inoe siat hana meudaleh. Pat mantong neukeureuja droe hana meudaleh. Peue mantong profesi ureuëng droe hana meudaleh. Kembali, ketika na seruan, na panggilan jihad, beudôh. Geutanyoe nyang kelola keudroe Teungku Raja Indra, Teungku Amir-Amir. Hana lé taajok bak peureute-peureute hana jeulaih di luwa. Maka DCRA uroe nyoe ambil alih terhadap persoalan di Aceh. Teuntée geutanyoe butuh ureuëng-ureuëng nyang mengerti di luwa nanggroe. Kon hana butuh, butuh nyan adalah kekuatan diplomasi untuk mencari pengakuan. Pengakuan internasional. Dah hana meucéh ureuëng luwa nanggroe. Geutanyoe jeuet tamita pengakuan daripada ureuëng di nanggroe-nanggroe nyang mengaku tentang kemerdekaan Aceh. Jroh Teungku Raja Indra. Ya, hanya rakan geutanyoe kan, rakan. Nyang kali saban-saban tapeulaku awai. Jadi uroe nyoe kon ka meugeusé-geusé dum, karena kekecewaan, karena merasa nyan pat na nikmat kan. Jadi ureuëng-ureuëng nyang ka nikmat-nikmat nyan hana that taboh pikiran di. Nyang penting nyan bék ganggu tanyoe tong. Awak peureute panglima nyang ka menyerah-menyerah nyan hana peue taboh pikiran di. Cuman nyang bék meukaleueng awaknyan lah. Ha, jadi, uroe nyoe maka lôn hana lôn that lé jak sampaikan persoalan ureuëng nyan, Teungku Raja. Nyang penting nyoe DCRA nyoe, uroe nyoe tapeugét kekuatan nyang na di Aceh. Ji kekuatan di Aceh geutanyoe tanggong jaweueb keudroe, tanyoe cok risiko mandum, ureuëng luwa nanggroe nyang aktif lagée ASNLF aktif, geudukong geutanyoe. Jadi kon lé geutanyoe tajak dukong awaknyan. Tadukong awak luwa nanggroe nyang éh disalop droe ngon seulimbot teubai deungon lam Eropa nyang teumpat dingin. Lheueh ipajoh mangat, ipajoh keubab, ipajoh peue mantong ka teungeut. Lheueh nyan watée ka jaga, peugah ba u dalam nanggroe bacut héh. Na ci bayangkan, lhée sigoe minggu sigoe hanjeuet peugah haba teuntang Aceh. Geutanyoe tiep uroe tuha hanjeuet peugah haba teuntang Aceh. Ya, awaknyan sibuleuen hana sigoe dak na statement-statement, na evaluasi pekerjaan awaknyan luwa nanggroe hana. Hana. Jadi bék sampai terjadi lagée fase nyang gagal baroe. Nyan barô meu-éh-éh teuma. Nyang na ureuëng muprang dahsyat lagoena sia-sia. Keureubeuen rakyat 30 ribée sia-sia. Karena awaknyan di luwa nanggroe nyoe peunyakét rupanya mandum. Seperti Muzakir Malik Mahmud nyan, Doktor Jenny, peunyakét paleng rayeuk rupanya. Dari sumber peunyakét that nyan rupanya. Jadi, keureubeuen ureuëng-ureuëng 30 ribée hana soe tanggung jaweueb. Hana soe tanggung jaweueb sampoe uroe nyoe. Tinggai aneuk yatim, tinggai janda, ureuëng inong dum nyan. Hana soe tanggung jaweueb. Ya, awai meuseunang-seunang, ipeugöt rumoh ubé raya sapo. I Doktor Jenny ka na rumoh, barokon gak jeumarom keudroe di Sweden. Woe keunoe ya cok mangat. Peue taharab bak ureuëng luwa nanggroe nyoe? Tapeubuet keudroe laju ureuëng dalam nanggroe. Maka peukong lewat DCRRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat Aceh. Jadi nyoe Aceh nyoe milék tanyoe. Jadi barangkasoe nyang dukong hana masalah. Taharab hana peue taharab lé ureuëng nanggroe. Hana peue lé taharab. Nyan mandum kai meuseunang-seunang. Paléng watée woe payah taikat awaknyan watée woe. Karena awaknyan kon warga negara laén kah. Woe u Aceh yak peukaya droe, yak bloe peue-peue, yak jok ureuëng syik, yak jok keu aneuk keumuen idum nyan payah tasita. Karena ijak awaknyan adalah ateueh dasar na prang di Aceh, na konflik di Aceh. Ijak awaknyan, inoe ka meuseunang-seunang. Bacut hana lé keupedulian teuhadab bansa Aceh. Nyan ureuëng nyan payah tacatat manusia. Woe lagée woe ureuëng laén yue, woe warga negara laén yue woe Aceh. Ha? Jadi, nyan lagée nyan singoh payah tapeugah. Inoe meunyoe hana lagée nyan, dimeuseunang-seunang keudroe luwa nanggroe teungku-teungku dua. Sayang that bansa Aceh. Han geutem lé alasan meunoe, alasan meudeh kan. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peuteugah laju, maka DCRR nyoe adalah solusi untuk peusaboh aneuk bansa. Nyoe kon berarti geutanyoe takeucam. Nyoe nyang keunyataan tapeugah. Keunyataan nyang tapeugah. Jadi kon peugah hana tapeugah hana. Nyoe keunyataan. 18 thon ka. Seumusti jih awaknyan ka na peumimpin-peumimpin. Kon beumeugok-gok donya yue peugah buet. Ha? Beujeulaih lah. Berarti posisi Aceh uroe nyoe peue keumbali bak peujuangan atau tajok di meunyeurah mandum di ureuëng Aceh bak Indonesia. Ha? Peugah yue beujeulaih-jeulaih. Bék geutanyoe nyang angkat keumbali hana memberi dukungan. Ha, nyoe jeuet keu persoalan. Maka oleh sebab nyan, lôn uroe nyoe dan geutanyoe uroe nyoe, bansa Aceh nyang keureubeuen seulama nyoe, nyang korban di seulama nyoe, nyang kiban cara huru-hara nyang teujadi lam konflik nyan, maka bék lé teurulang konflik. Prang beuseunjata nyan bék teurulang. Tapi deungon revolusi, nyoe cara nyang mudah, murah, hana meurisiko, geutanyoe jeuet tanyatakan sikap droe sibagai bansa nyang meurdehka. Nyoe nyang peureulée lôn peujeulaih bak ulôn droeneuh, kon berarti geutanyoe taikot meunyeurah lagée awaknyan. Kon, nyang lôn maksud bék sampai keureubeuen bansa sia-sia. Oh, singoh na pertahanan, ya, jalankan. Memang setiap perjuangan na pertahanan, kan? Tapi ureuëng nyan ho pat? Ho ureuëng-ureuëng urat nyang beurani-beurani mereka hana lé. Ka ikoh urat beurani, dipasang urat teumakot. Nyan gara-gara MoU Helsinki. Karena pakon? Ka ipoh seumangat bansa Aceh. Ha? Ka ipoh marwah. Ka ipoh je harkat martabat bansa ipoh ngon MoU Helsinki. Awaknyan jimeukaya-kaya pat uroe, jimeuseunang-seunang lam geudong, jimeuseunang-seunang lam ék moto mewah, jimeuseunang-seunang péng lam rekening luar biasa. Akhé jih teuntra-teuntra nyang hana geuteupeue sapeue barokon, ka keuh tahe ganteue. Akhé jih ka keuh talo ngon keumewahan awaknyan. Jadi ka patah seumangat keuh. Karena awaknyan barokon jimuprang kadang tan. Jipeutreun beudé tan kadang, jitreun droe itok, inoe ka icok mangat. Nah, nyan panglima-panglima nyang sithon sagai awaknyan dalam pasukan, dalam jamaah, ka jimeunyeurah laju. 2002, Allahyarham Al-Syahid Teungku Hasan di Tiro syahid, Teungku Abdullah Syafi'i syahid, dan kemudian meugantoe 2003, meunyoe hana salah. 2003, hana salah. 2003 meugantoe lé awai, lé akhé hana teupeue nyan, 2004 ka tsunami. Ka icok mangat awaknyan, peubloe beudé pham-phum laju. Jadi nyan sabe-sabe, nyan syahid Allahyarham Al-Syahid Teungku Ishak Daud, ya kan? Kemudian Ayah Arafah, Ayah Muni ka leubeh awai. Di dalam laén dum, Akhé jih, peue nyang teujadi? Seudeh lé tabayangkan nyan. Tapi ho ka bansa lôn uroe nyoe. Payah talakée tanggung jaweueb awaknyan. Maka lewat revolusi nyoe geutanyoe hana rayeuk mudarat jih. Nyang na manfaat nyang ubé raya apabila ék teugerakkan bansa Aceh meuduyun-duyun. Maka aci peugöt lé di Pidie sigoe. Ho Teungku Wan Grung-grung nyang sabe aktif, kru seumangat. Nyan aci seurukan ureuëng-ureuëng di Batée, ureuëng-ureuëng di Laweueng, ureuëng-ureuëng di Pasi Lhok. Nyoe aci tameuramé keumbali di Pidie, beujeuet keu simbol bahwa bansa Aceh nyoe ka meusaboh droe. Aci Teungku Wan Grung-grung dan laén-laén neucok peuran lagée lôn cit. Neucok peuran lagée lôn saban, lôn saban ngon droe hana beda cit. Hana beda. Cuman lôn uroe nyoe siap pasang badan. Apabila peue mantong nyang teujadi ateueh nama revolusi nyang lôn serukan, lôn tanggung jaweueb seucara tunggal. Dan peureulée teuntée meunyoe ka ramé-ramé teuh jeuet tatanggong jaweueb ramé-ramé. Jadi bék ban lôn peugah lôn tanggung jaweueb, ka keuh mangat-mangat su, peue-peue teuk na keujadian yue lé bak lôn. Teuntée nyoe saban-saban. Cuman di dalam revolusi nyoe teuntée na keumando, lôn nyang keumandoi, lôn nyang serukan. Iteupeue oleh soe mantong, keamanan iteupeue oleh mantong, lôn nyang serukan. Apapun nyang teujadi, hana seutôt ureuëng droe, lôn nyang seutôt. Jadi nyoe harôh neupaham, kiban ka mudah, peue nyang pakai urat makot lom. Maka Teungku Wan Grung-grung, Afrizal Rusli, na ci serukan bersama. Nyoe lheueh pakon lôn peugöt siaran langsung, na peugöt siaran langsung setiap uroe Tuhan Teungku. Bak YouTube, bak TikTok lôn tamong. Ternyata bak TikTok han jeuet lé tatamong, lôn ka iblokir, ka na 10 boh ka mungkin ka iblokir. Nyoe lôn peugöt barô hana lom na pengikut kan. Barô siup barô. Jadi lôn peugah lewat TikTok, meunan ka lheueh taangkat masalah Aceh lewat TikTok, itamong tu pengkhianat-pengkhianat tu nyang dikirim, meudipeukacau tu ie lam TikTok, diteumeunak macam-macam. Watée phon-phon tatamong göt, mangat ureuëng berkembang aju, berkembang aju. Ha, terpaksa lôn payah hana tamong ilée lam TikTok lewat siaran gob. Ha, maka lôn tamong siaran droe lôn TikTok droe, kemudian diblok. Karena nyan na ureuëng perminta dum, dilakée dum, nyan ban zalim ka. Diminta bak TikTok, bak komunitas TikTok, semoga lôn diyue blok. Na 10 boh ka diblok. Nyoe ka brat di bak tapeuék ureuëng nyang peue kheun, nyang like, nyang peue kheun, nyang pengikut jih nyan, karena harôh na siribée. Nah, jadi baru-baru lôn tamong untuk siarkan tentang Pidie langsung yue blok. Nyan ban zalim ka. Bék tapeugah tayue dukung Mahsudin Udin. Ha, göt jeuet lôn tamong untuk, meunyoe hana lôn tamong lagi. Jeuet. Nyoe Masudin Udin, pat lé Masudin Udin. Kita buka. Jroh nyan, ka lôn buet nyan, meunyoe hana tamong, lôn pasang laén. Mutasir, kru seumangat, Afrizal Rusli, kru seumangat, Teungku Kha, kru seumangat, pesan paspor Aceh Malaya, kru seumangat, Muhammad Yatim masalahnya. Kru seumangat, Muhazir, Ujir, kru seumangat keudroe. Kiban cara neupeuramé, nyang si ureuëng-ureuëng droe nyang ka tampil, Teungku peue keunan, Teungku Ahmad Yatim, Teungku Muhazir. Neuba cit ureuëng droeneuh, neukoordinir keudroe. Ha. Cuba nunggu. Muhazir lom. Nyan ka lhée droe. Sip lhée droe mantong, siat sapo. Kemudian, meunyoe nyang kira-kira hana siap peugah haba, ya, ataupun kembali. Ha, jroh Teungku Muhazir. Assalamualaikum, Pak Presiden. Assalamualaikum. Wah, ka trép hana bersua. Pasang nyoe ternyata. Nyoe, Haji, jadi meunoe Teungku Muhazir, nyoe fokus untuk aksi di Pidie, ya. Kiban na pendapat, nyan ureuëng-ureuëng droe nyang aktif-aktif payah meusaho Pidie sigoe. Jadi bék nonton-nonton lôn sabe. Nanti, lôn siap. Saboh uroe tanyong lian tanyong, tanyong itu contoh. Ya, Abu Syik, watée revolusi na droe di dalam. Ilôn siap lôn ikuti revolusi droeneuh. Asai bék bendera di likot droeneuh bék rhot. Bék luntur dengan janji-janji manis. Nyan, bah. Ilôn siap mengikuti revolusi droen, Pak Presiden. Nyan bendera nyan memang bendera bintang buleuen dikeue droen beuteuglong dengan hati nurani. Ha, dengan jiwa yang besar. Ya. Hana peue jak tanyong nyan. Jadi peue jak tanyong nyan hana peureulée. Aneuk mantong lôn ka likot nyan. Peue peutanyaan aneuk miet nyan. Bék na tanyong nyan. Inoe nyang peureulée tabahas bak tanggai 1 Mai, katanya tapeugah aksi di Aceh nyoe bendera bintang buleuen, peue tanyong sampai rumoh-rumoh kucék bintang buleuen. Peue nyan na tanyong, hana peureulée peutanyaan nyan. Rumoh-rumoh kucék bintang buleuen. Tiep uroe kupeugah haba teuntang Aceh. Peue na tanyong nyan. Jadi, inoe nyang sangat penting, revolusi nyoe adalah solusi untuk Aceh. Ya. Ya kan? Kemudian, kita tagerakkan mandum geutanyoe. Jadi, meunan Teungku Muhajir. Droe ka sabe-sabe nan tamong. Nyoe lagée-lagée nyoe, peue nyoe tamong, peue ikhlas, pane rupa lôn ikhlas lam até lôn. Aku jaweueb ikhlas hana ikhlas, hana rupa cit. Nyoe taseurah bak Allah. Ya. Jadi, hai-hai aneuk miet sampai teumanyong-teumanyong meunan. Kon hana galak lôn, nyan peutanyaan hana beuguna. Dan lôn nyoe adalah ureuëng nyang ka tuha. Ha, lôn ka tuha. Kali ni, insya Allah siap lôn ikuti revolusi droen tanggai 1 Mai. Ha, di Pidie. Lheueh uroe raya, ya. Ha, lheueh uroe raya, apa? Jadi, lôn lakée meu'ah Teungku Muhajir nyoe kon keudroe lôn peuteugah nyan keu ureuëng laén. Nyan nak lagée-lagée nyan bék tanyong. Ya. Ya kan? Karena meunyoe ikhlas nyan tergantung bak até droe tu. Rak lôn tuléh barang peue meunyoe hana ikhlas, teutap hana ikhlas. Karena taseurah droe deungon Allah. Cuma nyang neukalon lôn tiep uroe nyoe, peue lom ikhlas. Ya kan? Nyang lagée nyan. Nyoe nyang sidroe bunoe lakée tamong, payah, hana, payah tayue tamong laén dong. Lakée meu'ah Pak Presiden, nyoe teupeh até droe. Hana, han teupeh, cuman lôn peugah cara jih. Han teupeh lôn. Ya. Ya. Ya, lanjut. Insya Allah. Droeneuh pat droe tinggai Teungku Muhajir? Di Desa Alue Rabek Timu. Aceh Timu, ah? Di Seuneudon, Seuneudon. Seuneudon, ha. Nyang keuh eunteuk ureuëng droeneuh meunoe. Nyoe nyang tabah nyoe cara jak. Ya. Di Seuneudon droeneuh meusti na padub droe rakan-rakan neuba peue saboh moto, peue jak Honda. Jadi cok peran lagée lôn cit. Lagée lôn neucok peran. Apabila na teujadi sipeue-peue bak jalan, telepon lôn. Tanggong jaweueb nyoe bersama. Asai bék talakukan deungon cara-cara anarkis dan kekerasan. Nyan sabe lôn peugah. Ha, nyan sabe lôn peugah. Bék na provokasi, ya, Pak Presiden, ya. Ya. Jadi, kan, na perwakilan droeneuh Seuneudon, kadang jeuet neupeuturi bak lôn, jeuet lôn jak sigoe. Han, iji hana meucéh meunan. Droeneuh nyoe cok sikap, lagée droeneuh cok sikap. Hana, untuk ureuëng laén cok sikap saban, karena hak takoordinir lagée nyan. Karena nyoe kesadaran. Karena tanyoe, soe-soe nyang na kesadaran, beurangkat keunoe. Jadi meunan cara Teungku Muhajir. Jadi meusti jih pasti na man seluruh Aceh, malah dunia na nyang galak untuk bergerak dalam revolusi. Cuma geutanyoe wujud ureuëng nyan hana geupeuleumah. Ha, hana geupeuleumah. Jadi nyoe keu saat nyoe geupeuleumah droe maséng-maséng. Lôn meunan cit, lôn lagée dari Jakarta. Ha, lôn beurangkat deungon segala cara. Beutroh lôn keunan u Sigli. Meunan cit ureuëng droeneuh laén. Cuman di sinoe nyang leubeh bacut lôn tanggong jaweueb lôn peugah. Lôn nyang surukan, lôn nyang himbau, lôn nyang bertanggung jaweueb ateueh peue mantong nyang teujadi di revolusi nyan. Nyan mantong nyang beda. Ureuëng droe tinggai hadir. Tinggai hadir neukoordinir. Meusti droeneuh Teungku Muhajir, cara lôn peugah. Lôn peugah aju lôn dari Desa Syera, lôn ikot revolusi. Ha, jak saban-saban, tatanggong jaweueb saban. Jak laju. Eunteuk pat meukumpôi lôn peugah, bak titik kumpôi jih ikeue peundopo. Nyang sinan ramé-ramé nyoe, na lôn sinan. Peue nyang teujadi tameuhabéh-habéh sinan. Ha, jih meunan cara. Meunyoe meusti jih, oh, harôn tanggong jaweueb, harôn mita moto, nyan hai lôn mita. Nyan mita keusadaran droe. Ha, mita péng peue keu bak keuchik, peue keu bak awak DPR, peue pat rantong, nyang ongkoh ureuëng droe beutroh. Karena nyoe tanyoe hana pantangan. Nyang penting revolusi nyoe beutroh. Ha, pakon hana lôn pantangan lé, karena geutanyoe le that keusulitan ekonomi bak geujak. Mita bak ureuëng nyang tem bantu. Asai bék na deungon cara-cara paksaan jih. Nyan bék. Lakée secara göt-göt. Nyang meunan inoe Teungku Muhajir peugah aju. Lôn ateueh nama reuncana revolusi tanggai 1 buleuen 5. Peugöt kotak revolusi aju. Jak bak ureuëng-ureuëng lakée. Ha, ban na ureuëng telepon droe, telepon lôn, peue beutôi Teungku Muhajir nyan na lakée péng lôn untuk beutôi. Teutap lôn peugah beutôi. Nyang penting geutanyoe nyoe beubeutôi-beutôi ikhlas lagée droe peugah. Ikhlas, istiqamah, dan beutôi-beutôi geutanyoe nyoe karena Allah tapeubuet buet nyoe untuk kepentingan nasional Aceh. Nyan mantong Teungku meutuah nyang jeuet lôn sampaikan. Ha, jadi ka jeuet, Jeuet neusurukan droeneuh siat, dang-dang tapreh troh laén. Peue nyang jeuet neupeugah? Neusurukan laju. Bak wilayah droe minimal. Berarti lôn harapkan berarti beuna tahadir soe-soe nyang nonton siaran langsung Pak Presiden tanyoe, Teungku Sufaini Usman, lôn harap tanyoe insya Allah tanggai 1 Mei nyoe beutahadir UPD untuk taadakan revolusi tentang kemaslahatan nanggroe geutanyoe, beuteupeue lé pihak internasional nyang bahwa geutanyoe mantong na taadakan pergerakan. Geutanyoe hana taim. Ya, geutanyoe harus talakukan pergerakan nyoe memang dari hasil tanyoe ureuëng Aceh sendiri. Ya, bék sampai tanyoe diatur lé gob. Ya. Nyan sagai, Pak Presiden. Luar biasa, Teungku Muhajir. Mudah-mudahan beuna Teungku Muhajir-Muhajir laén lintas nyoe, lintas jih mandum. Semoga beutôi-beutôi lagée peutanyaan droeneuh phon beuna keikhlasan, beuna rasa keterpanggilan. Oh, ma luar biasa ngon bunda tersayang, geubri dukungan, luar biasa. Semoga selalu jadi istri yang soleha, mendukung perjuangan. Luar biasa. Jadi meunan cit keu nyang laén-laén, kru seumangat nyang bergabung, nyoe lôn seumaken seumangat karena Teungku Muhajir kan nyoe aktif, barokon hana lôn peutamong lam padub ugoe nyoe karena memang untuk lôn sampaikan. Nyoe masalah pengantar, masalah peue alasan tapeugöt revolusi nyan ka le that video nyang jeuet neuikuti. 200 boh video ka lôn peugöt. 200 boh YouTube nyang lôn sampaikan meuatu-atu, meupase-pase. Nyoe adalah jameun nyang ka modern. Nyoe ka jameun nyang beda masa. Masa DI ka abéh lewat, masa 76 ka abéh lewat. Nyoe masa geutanyoe uroe nyoe, masa modern. Jadi bék sampai watée geupeugah wali perjuangan sinambung, bék tajak mundur, kon tasambung, tamaju, bék tamundur lé u likot. Ha, jadi nyoe nyang kheun maksud wali, bék bang bacut-bacut beulagée ata wali, meunyoe lagée ata wali payah tajak Gunong Halimon lom. Ha, le tapeugöt deklarasi Gunong Halimon payah tamuplueng-plueng lom. Nyoe hana, prang kota nyang hana meulanggar huköm. Ha, nyoe keuh revolusi. Nyoe legal. Nyan ban lôn sampaikan. Karena memang diatur oleh resolusi PBB. Memang diatur oleh undang-undang Indonesia, undang-undang negara pun mantong diatur, hana melanggar. Asai bék na deungon kekerasan, bék na deungon anarkis, bék tateut pos gob, bék tajak, peue kheun, talakée poh gob, taancam gob. Nyan bék. Itu yang penting, tanyatakan sikap. Peue sikap bansa Aceh? Uroe nyoe hana keadilan, hana kesejahteraan, hana kemakmuran, hana berjalankan hukum. Lagée harapan indatu tu. Hak untuk menyatakan sikapnya. Nyang lagée nyan. Jadi hana peue ragu-ragu. Meunyoe taba beudé, taancam gob, gob gohlom tatimbak, geutanyoe awai beureukat dilée. Nyoe nyang teujadi umpama jih lagée lhée droe di peue kheun di Sigli, nyang jitimbak, peue kheun, keupala bais. Nyan seumeu udeb dihuköm. Kiban sayang bansa. Meunyoe memang rayeuk manfaat dipeubuet nyan hana meudalée. Tapi teunyata peue nyang teujadi? Rayeuk mudarat. Ha, maka di lôn, geutanyoe lam DCRA nyoe mencegah pola-pola kekerasan, mencegah pola-pola, peue kheun, konflik, diskriminasi, bersenjata atau anarki. Oh, bak saboh uroe memang tuntutan nyan na, hana masalah. Nyan hak bagi nyang bisa menggunakan kekuatan nyan. Tapi oleh geutanyoe DCRA uroe nyoe, nyang taambil alih uroe nyoe kekosongan di Aceh, maka dengan cara-cara damai tanpa menggunakan kekerasan. Nyang meunan Teungku Muhajir, nyang jeuet lôn tamah bak tu, padahai bak setiap video ka lôn peugah haba. Jroh nyoe kana, subhanallah, Muhajir Baryani, kemudian pencuri tujuh nan gawat-gawat. Lheueh nyan kemudian Murhaban, lheueh nyan Bio Arab Star, ya, adinda lôn nyang di Malaya, kru seumangat Bio. Pencuri tujuh nyang bantu dana keu nyang hana dana. Göt, soe-soe nyang bisa membantu, bantu laju, hana paksaan. Teuntée jeuet neukoordinir bak droe maséng-maséng. Umpama jih meunoe, ureuëng di Malaya. Na ureuëng nyang geupeucaya inoe di Aceh. Geukirém péng bak ureuëng nyang geupeucaya. Ha, jadi seumoga nyang tujuan jih beutroh masa keunan u Pidie. Ha, jadi lôn hantom lôn teurimong péng. Hantom lôn teurimong péng, kada bèk enteuk jak jeuet keu fitnah. Oh, Sumarti Yasmin. Ini aktivis di Jakarta, ini masuk juga nih. Sumarti Yasmin, beliau yang tahu bagaimana karakter saya sebagai aktivis di Jakarta. yang selalu fokus terhadap persoalan Aceh. Terus semangat, salam kepada Sumarti, Bunda Sumarti Yasmun, ya. Mudah-mudahan kami ini bicara tentang Aceh, Bunda Sumarti. Ya. Jadi kita hana peugah permusuhan. Geutanyoe uroe nyoe barangkasoe jeuet takomunikasi, asai ureuëng nyang geutem dukung tu alhamdulillah, geutem bantu tu alhamdulillah. Hana geubantu hana masalah. Jadi nyang peugah permusuhan hana peureulée. Nyoe na awak telepon, lakée meuah nyang telepon nyoe. Göt nyang ka geutamong Teungku Muhammad Yatim. Jadi nyoe fokus tentang rencana UPD Teungku Muhammad Yatim. Nah, jadi cara jih mita yue cara beutroh ureuëng, droe beuramé ba beuramé. Droeneuh tanggung jaweueb untuk ureuëng nyang neuba nyan. Jadi cara jih lagée nyan. Lanjut peue na peusan Teungku Muhammad Yatim. Hai jaroe, peue nyang kata rencana bandum nyan. Hai meunurot lôn simak jaroe lagée na, berarti bak tanggai 1 Mai acara. Ya, bulan 5. Hai mudah-mudahan tameulakée beupayang ngon beusa bandum beuna dalam lindungan Po teu Allah Subhanahu wa Taala, beutroh talangkah. Nyang ban karena peukara buet peujuangan ureuëng ka teuntée nyan peukara na hak bandum ateueh bansa Aceh. Ya, karena peukara buet peujuangan nyoe kon peukara sidroe dua droe. Nyan peukara udeb maté teutap ateueh hak geutanyoe bandum dalam peukara buet peujuangan. Nyan ban mudah-mudahan hai tameulakée beupayang mu teuh bak bandum. Lôn teutap lôn useuha lôn langkah cit meunan. Jaroe inan, sagai lé daripada lôn leubeh dan kureueng, lôn lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, Teungku Muhammad Yatim, nyang sabe aktif, seulama nyoe aktif that-that, dan ureuëng nyang ka muphom strategi, taktik pergerakan di miyueb MoU nyang hanco lagoena nyan, nyan saboh fase terburuk, geutanyoe nyoe fase untuk talanjutkan perjuangan. Kon fase mundur daripada perjuangan, tapi fase talanjutkan. Dua boh fase gagal. Fase watée kekosongan ditinggai Belanda dan Jepang, geutanyoe hana siap karena sabe di antara geutanyoe mupaki-mupaki. Selain peutheun-peutheun ego, setelah geutinggai di indatu tanoh Aceh, tanoh Aceh, sistem hukum Aceh ka lheueh tinggai mandum, aturan bernegara Aceh ka lheueh tinggai mandum. Kemudian bak DI TI nyan diserahkan oleh, peue kheun, oleh peue kheun? Daud Beureueh. Daud Beureueh kepada Indonesia. Secara free, secara free TikTok. Malah takorbankan harta kekayaan ureuëng Aceh untuk jeuet tadukung Indonesia, taserahkan Indonesia bulat-bulat. Lheueh nyan fase DI geukeuneuk bergerak kembali untuk geulakée hak-hak nyang sesungguh jih. Ternyata gagal. Nyang lôn peugah. Lheueh nyan fase keudua gagal lom, fase 76. Fase 76 geubeudôh wali Allah yarham Teungku Hasan di Tiro dari Amerika. Ha, geuwoe keunoe Aceh, geujak lanjutkan perjuangan sinambung indatu. Kemudian ka kuat geutanyoe, ka ideungoe mandum peue nyang geusampaikan lé wali. Tapi peue nyang terjadi, terjadi pengkhianatan di Warbe Limong, dicok MoU sigi pengkhianatan, dikudeta wali. Ka leubeh awai su dikudeta wali. Di saat wali sakit nyang ka tuha, di saat nyan keuh digunakan dikhianati wali. Akhé jih, dalam fase 76 nyan, nyang geurevolusioner oleh Allah yarham Teungku Hasan di Tiro di thon 76 di Gunong Halimon, nyoe realita jih gagal. Realita gagal. Kon berarti tapeusalah wali. Kon berarti tapeusalah, peue kheun, Daud Beureueh bunoe. Gobnyan phon niet geugöt. Pakon niet geugöt? Karena hana keusiapan bansa Aceh watée nyan, watée keukosongan peumeurintahan. Teujadilah prang cumbuk. Jimuprang sama keudroe-droe. Meureubot-reubot, hana peue, hana peue meureubot-reubot. Akhé jih geu-eu Alhamdulillah di, peue kheun, di Dot Beureueh, nyoe bèk sampai panyang, berpanyang geutanyoe bertumpah darah sesama bangsa. Geukira gobnyan meunan geujok keunan keu Jakarta, Indonesia, jeuet geuatô keudroe keumbali, terhentikan perang saudara, kemudian jeuet geuatô keudroe, ternyata dipeugét oleh Indonesia. Nyan saboh fase gagal. Geubeudôh DI TII, hai dia bergerak. Karena ka ibi mangat keu pengkhianat-pengkhianat padub droe, akhirnya ka hai dia bergerak di watèe DI TII. Maka terjadilah nyang kheun damé, Ikrar Lamteh. Nyan saboh fase gagal. Nyoe peugah lagèe na, ji bèk jak meuhiem-meuhiem, peugah lagèe na. Seumoga beujeuet tagerak, beutatu'oh pat masalah. Lheueh nyan fase 76, meunan cit watèe geurak wali phon, dicaci maki keu wali, peue woe dari Amerika, peue ini, peue itu, jak peuseuuem lom bansa, jak peuprovokasi lom bansa. Nyan watèe masa 76 nyan. Kamoe 78 ka lom tamong, karena keluarga kamoe adalah termasuk ureueng nyang peubiaya Aceh Merdeka phon. Nyan adalah Allahyarham Teungku Hasan, Teungku Muhammad Usman Lampôh Awe, ngon inong gobnyan kheun Po Cut Sariwati, nyan ilôn nyak cik ilôn. Nyak cik. Ha, jadi nyan keuh ureueng nyang membiayai Aceh Merdeka phon. Soe na ureueng ingat keunan lé? Hana lé. Hana lé ureueng ingat. Ha, nyan ureueng biayai phon. Maka dalam perjalanan, ka kong geutanyoe, ka tabloe beudé, ka na teuntra, ha, masa Teungku Lah, ka kuat tanyoe segala macam. Kemudian tameurepè-repè kiban keureubeuen. Ha, baru kemudian lheueh nyan, bak 2003, meunan digantoe panglima oleh Muzakir Manaf, langsung ka na ikalon beudé ka jai that-that, ha, alasan teuntra ka terjepit segala macam, maka na lah isu cok damé, termasuk nyan apa karya, ya kan? Sebelum jih, ya, penting panglima-panglima nyoe lepas masalah peue mantong nyan, phon hana jeuet tapeusalah memang. Karena nyang cok kebijakan nyoe na kheueh peutinggi-peutinggi. Masuk Menhan apa karya. Nah, namun peue nyang teujadi uroe nyoe, ureueng nyang peusumpah gob barokon, ureueng nyang lam geutiek wali barokon, ureueng nyang baca buku wali sampai dijieb ie, direubôh buku wali jieb ie, uroe nyoe ka jeuet pengkhianat. Malik Mahmud, Doktor Zaini, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, Allahyarham Teungku, peue kheun, Nurdin nyang saban-saban kamoe di Ausri beuluwah kabu, karena ka nyan ka almarhum, beuluwah kabu. Meunan cit Teungku Bakhtiar Abdullah, nyan ka geubalek u Sweden. Nyoe kon tabela gobnyan, nyan ka geuteupeue mungken ka kon lagèe niet phon. Akhé jih ka geutinggalkan. Tapi teutap, nyan ureueng harôh tanggung jaweueb. Jadi kemudian meunan cit lewat Muzakir Manaf. Pakon takheun Muzakir Manaf sabe? Karena jih panglima. Alah meuji tukang tarik-tarik lori di Malaysia, kon jak peugah teuh nama Panglima GAM, jak woe keunoe, jak gantoe Teungku Lah, hana talakèe tanggung jaweueb bak jih. Peue lakèe tanggung jaweueb bak jih? Karena jak peugah jih panglima, ureueng beudé bak jaroe keumah ikoh, ha? Teuntra dibubarkan, nyan jantung penggerakan, jantung perjuangan nyan. Teuntra, beudé nyan jantung dibubarkan ya awaknyan. Di nyan jak beuseunang-seunang. Jak cok jabatan, jak seumah merah putih, peuduek burung gura bak talak, jak lewat-lewat bendera merah putih bak takue, pakai bajèe pramuka bak badan. Nyan peureulèe karena penghinaan nyan. Ha? Penghinaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyan merendahkan, menjatuhkan marwah Aceh Merdeka. Maka peureulèe talakèe tanggung jaweueb bak panglima. Seandai jih hana ipeugah lé droe panglima, ipeugah droe ka menyerah, hana peureulèe lé tapeugah. Karena hak asasi keunan. Hak asasi manusia punya hak yang sama atas pendirian hidupnya. Ha, menyatakan nyerah hak awaknyan. Ha, tapi setelah menyerah berarti awaknyan lepas dari ikatan perjuangan Aceh Merdeka. Tapi uroe nyoe nyang menyakitkan, ipeugah mantong panglima. Pane na panglima GAM burung garuda bak talak. Sedangkan nyan perlawanan geutanyoe. Merah putih, merah dihormat merah putih. Nyan ka berlawanan ngon ideologi Aceh Merdeka. Nyoe persoalan nyang lôn sampaikan sabe. Semoga bansa Aceh bèk sampai ipeungeut sepanjang masa. Nyan tujuan sabe-sabe nyang lôn sampaikan. Maka oleh sebab nyan, pakon kemudian di fase nyang terburuk nyoe adalah brat that bak tabeudôh. Pakon? Karena na lom calon-calon pengkhianat tu kan. Di luwa nanggroe peugöt hon-hon ubé raya sapo, lé hana dukung sapeue, aktivitas sapeue hana. Hana dukung revolusi hana, peugöt aktivitas droe hana, sapeue tan. Nyoe nyang terjadi di Aceh. Nyang terjadi di luwa nanggroe nyoe. Pakon lôn surukan, lôn hôi sabe-sabe. Semoga beuna kesadaran. Beuna kesadaran. Ha, göt M Saifanur. Ha, gurèe Saifanur nyang di Bireuen. Kembali keunoe u Pidie, Teungku M Safanur. Nyan lôn kontak droe hana lôn tudub lé lôn bui. Nyan lôn bui lôn neucok sabe na bak Facebook, neutelepon lôn. Yusri Talib dan seterusnya. Nyoe beudôh lom nyang di Bireuen meunan cit, gurée, Teungku Azhar. Jadi geutanyoe nyoe beuistiqamah geutanyoe. Beukuat lam peundirian jih. Bék tabeudôh sikhan-khan, sikhan-khan, bék, neueu lôn. Lôn peuleumah contoh. Alhamdulillah, sampai uroe nyoe neueu mantong sehat neubi Allah. Hana meucéh lôn tamong dalam pemerintahan, lôn sehat neubi Allah. Walaupun geutanyoe kekurangan, nyan adalah saboh sisi kekurangan, tapi di lain sisi nyan ibadah menurut Allah. Nyan ibadah, ujian bagi geutanyoe. Tapi nyang sangat penting, geutanyoe watée tatinggai dunia singoh hana meuikat deungon janji-janji nyang tameusumpah. Hana meuikat deungon harta-harta aneuk yatim, hana meuikat deungon harta-harta hak ureuëng laén tacok geutanyoe. Nyan nyang penting. Dan nyang sangat leubeh penting lom, beumaté nyoe lam perjuangan. Apapun resiko nyoe beumaté lam perjuangan. Nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum. Kru seumangat, M Saifanur, Yusri Talib, nyan Panglima, nyan beudôh lom i Pidie. Coba neuserukan di Pidie, nyoe peubeudôh droe mandum tanyoe Pidie. Tabuktikan. Ha, nyoe kon gerakan Pidie sabe. Lagée lôn, kalau lôn jak di Bireuen, kalau lôn peugöt gerakan, Banda Aceh meuulang-ulang, kalau peugöt gerakan. Nyoe taulang Pidie pakon? Karena Pidie tapeugöt simbol pemersatu. Karena, peue kheun, Pidie artinya memang pernah menjadi simbol penggerakan. Maka tapeugöt di Pidie kembali. Semoga meunyoe Pidie nyoe ka ék tagok-gok, nyoe berarti bansa Aceh man seluruh dunia nyoe akan kembali bergerak. Ha, maka nyoe sabe-sabe bék enteuk diprovokasi di gob laén. Peue ka peugah Pidie-Pidie. Kon, nyoe teumpat tapeugöt pertemuan di Pidie. Saban sabe lôn serukan, lintas barat, lintas timu, kon meunan sabe lôn peugah, lintas teungoh. Jadi bék dijak ciptakan permusuhan. Lheueh nyan leuhôi awak ureuëng KPA, kon meunan lôn peugah, wahai syedara lôn ureuëng-ureuëng KPA nyang hana neuteupeue sapeue baroekon, nyang dikambing hitamkan droeneuh jeuet jak dukung-dukung partai, jak peumangat-pangat awaknyan, sabe meunan lôn peugah. Hana lôn kheun keu awaknyan. Cuman diprovokasi. Ha, meunan cit keu ureuëng partai sekalipun, hana lôn kheun jih seubeutôi jih. Ha, hai ureuëng-ureuëng partai nyang dipeungeut-peungeut droeneuh lam partai beudôh, keumbali keu meunan lôn peugah sabe. Nyan droe dipeungeut dua goe kali peungeut, dipeungeut lam perjuangan, dipeungeut lam partai lom. Ha, ureuëng droeneuh nyang mita suara luar biasa, nyang peumeunang gob laén. Karena nyang leupeng. Ureuëng droe pakai sebagai ureuëng-ureuëng nyang peungaruh mantong lam gampông. Nyoe payah lôn peugah, jadi beumuphom. Jadi nyang awaknyan ka iato, ka imeu'en ngon KIP, ka imeu'en ngon KPU kheun. Ha, jadi awaknyan nyan, peue nyang teujadi miseue ateueh peumilihan, soe-soe nyang leupeng, jak bak keutua partai, peusaho suara, jok keu awaknyan tu, jok péng. Habéh. Geutanyoe nyang hana péng, maté-maté tapulo kaméng, tapulo leumo, tapulo rumoh kadang-kadang, jak ikut serta untuk peuramé partai nyan, kemudian tanyoe hana meunang. Karena hana toe ngon peutinggi partai. Hana toe lam geutik, hanjeuet tameugiek-giek. Ha, bah hanjeuet tameugiek-giek, ya. Hana taangguk-angguk mandum. Dah hana leupeng. Bi péng jak jok-jok suara mantong. Nyan hana jak pakon, hai pakon. Arti jih droe dobel keunong peungeut. Ipeungeut lam perjuangan, ipeungeut lom lam partai. Beudôh keunoe lam revolusi nyang hana peungeut nyoe. Ateueh keupeuntengan tanyoe. Karena nyoe adalah keupeuntengan tanyoe bersama. Sinoe hana peureulée tamita-mita jabatan sinoe. Ha, sinoe tagerakkan, tasambong perjuangan revolusi lagée Allahyarham Teungku Hasan di Tiro nyang peubuet di Gunong Halimon dan kemudian gobnyan di Sweden. Ha, jadi meunan cit bék jeuet jak provokasi, bék jak peuseumpit gerakan. Geutanyoe beupike beuluwah habéh beurah. Beuluwah dah seumiki. Jadi beuuniversal. Bék seumpit, bék mita peurmusuhan mandum ureuëng. Hana geutanyoe tapeumita peurmusuhan, karena dalam agama pun silaturahmi nyan geuwajibkan. Dan geutanyoe geuciptakan bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Nyan na ayat neubaca siat untuk saling kenal mengenal. Hana geuyue peumake. Masalah geutanyoe keunegaraan tanyoe gadôh, kon salah gob, salah droe teuh. Tajak jok bulat-bulat. Tajak jok bulat-bulat keu gob lagi, gob keucok, ka tajok keucok. Ha, jadi nyoe harôh mengerti, harôh mengerti cara jih. Jadi bék tapeugöt peurmusuhan, tapi geutanyoe kiban cara, bék na peurmusuhan, tapi perjuangan beujalan. Na cara? Nyan harôh teutempuh. Nyoe adalah jameun nyang beda. Nyoe masa nyang beda. Ha, nyoe masa nyang ka modernisasi, ka na teknologi. Bék na peusaban watée masa 76. Masa 76 nyan, geutanyoe hana telepon tit-tit hana. Ha? Nyang na telepon rumoh sidroe-droe sapat nyoe na, nyan pih hana mandum. Ha? Watée tahui payah jak u rumoh. Ha, watée nyan payah tuléh. Ilôn ka lheueh, kadang pasa nyan ka lheueh na. Kamoe tuléh ngon tulésan, peuduek bak saboh teumpat. Nyoe eunteuk, ureuëng nyang di ateueh, istilah kamoe jameun, ureuëng ateueh geutreun. Jak jok bungkôh, peuduek bak saboh teumpat. Tuléh inan teuk, peue peusan-peusan. Nyang meuinoe SMS lah keuh. Inoe kon lé tingkat SMS, jeuet ta-video call. Jeuet takalon saban-saban teungoh. Jadi, bék na gunakan cara-cara ortodok. Nyan jameun ka lewat kheun. Nyan ka lewat fase nyan. Masa nyan memang hanjeuet geugunakan lagée nyoe, memang hana tanyoe. Seandai jih wali udeb di masa nyoe, nyoe di masa lagée keujadian inoe, 24 jeuem nyoe na lam YouTube. 24 jeuem nyoe na bi peunerangan lagée nyoe. Karena hana payah geuteumuléh lé. Hék geuteumuléh nyan. Nyan kon alat teumuléh nyan kon untuk hana cara peugah haba meunoe. Peugötlah buku kheun. Uroe fotokopi paste lam buku laén lom. Sedangkan gerakan han jalan. Nyoe nyang lôn maksud, syedara-syedara. Jadi, deungon na teknologi bunoe, nyoe tameusom lam uruek iteupeue lé keamanan. Nyoe resiko. Lam uruek iteupeue. Hana Islam meusom. Cuman cara geutanyoe. Kiban cara. Adak tameusom pih keunoe, leubeh göt bék tameusom, transparan. Leubeh göt transparan. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droe syedara salon. Jadi bék saléng sabe-sabe cara seumiké jameun nyang ka beda, tapiké bak jameun awai. Hah? Nyoe nyang bék syedara salon. Jadi piké jameun inoe dari teknologi. Jadi taék tangieng göt ka ék moto tu. Ina nyang ka ék kapai jet pribadi tu masing-masing. Geutanyoe mantong bak itangieng lagée-lagée sot. Ha, mantong taék ngon meunoe, igoe ka cara canggih juga. Jadi, bék hanjeuet tagunakan teknologi nyan, Teungku Meutuah. Meunyoe jeuet tagunakan nyan, seumaken maju tanyoe. Hanya watée tahadapi, nyoe ka beda jameun. Watée jameun wali, mungkin geuhadapi AK bak tanyoe nyang na AK-47, bak awaknyan hana. Tateumé watée masa nyan. Tapi uroe nyoe awaknyan jet tempur dum kana. Iban cara tahadapi ngon AK awai lom. Nyan pun ka hana lé, ka ikoh-koh. Pat keuneuk mulai jak mita nyan dan nyan lom. Maka oleh sebab nyan, lôn ajak ureuëng droeneuh deungon cara seumiké nyang modern, cara piké nyang menggunakan teknologi, cara seumiké nyang universal. Bahwa geutanyoe merdeka beu-ék tagaét keumbali keu keureubeuen bansa teuh, bék sampai rayeuk mudarat daripada manfaat. Ha, jroh, Teungku Mau Krueng dan Teungku Meutuah Ayub. Ha, jadi pakon lôn terangkan lé bacut. Semoga bék sampai bacut-bacut meunoe. Bacut-bacut beulagée awai. Bacut-bacut nyang meunan-meunan geuhaba. Habéh watée bacut-bacut ata nyan. Dia nyang meupaké bak TikTok. Kon meutamah lheueh tabaca buku, meutamah meusaboh teuh, meutamah kuat teuh, meutamah ban sindesap meudoa teuh, meutamah meulanjutkan peujuangan teuh, meutamah saling dukung-meudukung teuh, sama sinergi teuh, komunikasi, tabangun hubungan beumudah. Karena uroe nyoe ka jeuet ta video call. Na ci bayangkan ureuëng di luwa nanggroe nyan. Soe nyang na tampil sabe lam video call, lam YouTube, lah hana. Dalam diskusi Google Meet hana, awaknyan kana lalée keureuja 24 jeuem. Jeuet keu babu gob duit deh. Ha? Deungon watée hana teungeut, watée ka habéh leupie peugah haba u nanggroe siat. Ha. Pakon hai peukuat lagée uroe nyoe na lôn deungoe bak media, bak YouTube, ASLF ingin bergerak dalam kantor PBB bak tanggai 20, meunyoe lôn hana salah. Ha, insya Allah sah hana salah bak tanggai 20 nyoe, dan ka ipersiapkan. Uroe nyoe tanggai padub ka? Tanggai 15, 5 uroe teuk atau padub lah uroe teuk. Atau tanggai padub, don teuk jeuet geubri keterangan di ASF keudroe. Jadi arti jih, nyan ureuëng internasional nyang na peubuet ASLF. Ka ipersiapkan bak geudong PBB nyan. Jadi, hadir awaknyan deuh takalon, kadang hana ipeubuet. Meunyoe hana peubuet kiban takalon. Meunyoe na ipeubuet, lam tanoh itanom, peue nyang ipeubuet nyan deuh takalon. Nyan ban teknologi. Arti jih, sikureueng-kureueng jih nyang ditanom lam tanoh na efek. Na efek luwa arti jih. Ha? Nah, ibarat lagée Teungku Hanif peugah, meunyoe angén, hana deuh takalon keu Teungku Hanif. Tapi efek deuh takalon. Meunurot angén, kong angén, berarti reubah bak kayée tu. Leubeh kong lom, hanco geudong-geudong tu. Meunyoe angén bacut-bacut, ya, rui bulée tu palingan. Nyoe sapeue tan. Kiban cara deuh takalon, memang tiep ata hana. Jadi, nyoe nyang lôn peugah, syedara-syedara lôn, nyoe kon jak peureundah, kon jak peuphét, beujaga, beutamong iéleumé sinan. Walaupun awaknyan ipeugah droe ka segala macam nyan, payah tatamah iéleumé, bék di ortodok, bék fanatik buta, bék na rasa teumakot. Nyan lôn ulang-ulang. Lôn ulang-ulang. Pakon lôn ulang-ulang nyan? Kadang na nyang deungoe, na nyang hana deungoe. Kadang video nyoe hana nonton habéh, nonton bacut. Itu paih bak lôn peugah haba na geunonton. Ha, jadi nyan ban troh seunan troh lôn pike. Keunan sampai troh keunan lôn pike. Pakon lôn peugah tiep uroe? Na nyang ka deungoe. Kadang watée geudeungoe nyan, watée hana geudeungoe habéh. Jadi watée na bak YouTube hana nonton habéh. Ha, lé nyoe YouTube nyoe hana troh bak geulinyueng ureuëng deh. Ha, lôn peugah malam nyoe, kadang malam nyoe na ureuëng nyan geudeungoe nyan troh keunan lôn pike. Nyoe karena lôn tiep uroe, karena lôn fokus, karena lôn sungguh-sungguh. Nyoe keuh meunyoe sungguh-sungguh akan na hase. Nyan kon na hadis man jadda wajada, man jadda wajada, nyoe sungguh-sungguh akan meuhase. Ha. Memang nyoe nyang lôn sampaikan. Memang sakét até lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang hana peubuet, sakét. Karena merasa ka terbongkar borok jih. Tapi meunyoe tujuan neugot, bék sakét. Meunyoe tujuan got, neubangkitkan kembali. Karena tujuan lôn adalah saban untuk taangkat kembali perjuangan. Cuman cara mungkin. Lôn cara nyang han saban lagée cara ureuëng droeneuh umpama. Bandum cara hana masalah. Saya saling tadukung cara-caranya. Pakon hana serukan revolusi? Kon sabe lôn tanyong, pakon? Ubah hana teuserukan. Peue nyang rugoe watée neuserukan revolusi? Pakon hana meusapat? Peue rugoe ureuëng droe teuh? Teuntée memang hana keberanian. Hana karakter keberanian. Hana kecerdasan. Ha? Hana keikhlasan. Memang kon darah nyan dum nyan, darah ka meucampu. Nyoe lakée meuah. Meunyoe darah beutôi-beutôi darah seunambong peujuangan, nyoe ban lôn klik-klik meuthon-thon ka, ha? Teuhah, sadar, jaga. Jaga. Nyoe hana lagée na indikasi, ha? Buy the time kheun, meunyoe kheun ureuëng luwa nanggroe, buy the time. Peuulur-ulur watée. Lheueh peue tujuan hom, peuulur-ulur watée. Preh maté saboh-saboh ataupun hana teupeue. Nyan jabatan awaknyan peuhée teumé. Cuman mungkin beuna lam seujarah mantong, kana PM. Bak saboh uroe, kana PM. Tapi PM nyang hana peubuet sapeue. Lam seujarah buku singoh, PM tidak berbuat apa-apa. Hana bangga aneuk cucoe droe singoh. PM nyang cuman peugah haba sidroe, lheueh peugah haba sidroe hana lanjut, nyan hana bangga. Bék neuanggab enteuk nyang ka jeuet lam seujarah. Hana akan jeuet lam seujarah nyan. Seujarah hitam nyan teujadi. Karena singoh, apabila peujuangan nyoe seumaken susah bak teugerak gara-gara meuhalang ngon ureuëng-ureuëng droeneuh di luwa nanggroe, maka nyoe jeuet tacatat seujarah leubeh bahaya daripada pengkhianat nyang mengkhianati lam MoU sendiri nyoe. Leubeh bahaya. Level jih leubeh tinggi bahaya. Karena gara-gara ureuëng buy the time bunoe, meuulur-ulur watée, bansa Aceh han meusaboh lé. Bansa Aceh susah that bak tameusaboh. Karena na abi, na hiem-hiem lé ureuëng droeneuh, duek-duek mantong, dong-dong mantong ka meurdeka. Hana meucéh, peugöt nyoe, peugöt jih mantong ka sép. Hana meucéh tampil-tampil bak media. Hana meucéh peubuet-peubuet sapeue. Kamoe nyang peubuet i luwa nanggroe, peue neupeubuet ék nyoe? Lam kamba nyoe. Lam kamba meusundang-sundang awak inong keudroe di rumoh. Inan. Jak foto-foto tu. Jak bak taman nyoe, jak bak taman jih, jak foto-foto. Kirém keunoe, jak peurok, jak babah bansa nyoe nyang na. Nyoe payah lôn peugah. Payah lôn peugah. Karena bék hai lé tatheun meusi, payah taulang-ulang nyan. Semoga bansa lôn nyang meuikot-ikot dari hon-hon nyan neuteumanyong. Yue buktikan. Nyang ata Teungku Syeki peugah kudeungoe sang beutôi nyan. Beutôi nyan peue salah? Nyoe salah peue dasar salah? Peue nyang ka neupeubuet? Nyoe media ka canggih. Tanyong bujur jeulaih. Karena ilôn siap kuikot ureuëng nyan seubeutôi jih. Siap. Hai tem sambung. Karena cit hana peubuet, kiban sambung. Karena tanyoe fokus apa hai tem komunikasi ngon tanyoe. Hai tem komunikasi. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Diblok WA-WA geutanyoe. Kadang geutanyoe tapeugah lagée peue nyang teujadi. Tabi masukan, tabi pikiran. Semoga beujalan buet nyoe. Karena buet nyoe meunyoe hana meusaboh, hana tapeukuat droe, hana akan jalan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Kiban hék lôn. Lôn seru-serukan sabe-sabe. Baru troh, walaupun bansa Aceh secara menyeluruh sekian puluh persen bansa lôn ka jiteupeue. Ineuk bergerak terhalang dengan cara-cara ureuëng laén. Terhalang. Sigoe-goe uma, kadang ka beutôi nyang ureuëng jipeugah, kadang ka, nyan nyang teujadi bimbang uroe nyoe. Maka lôn hana pri-pri, lôn hana bosan-bosan, hana meurasa leulah, seumantong lôn panyang umu, terus lôn sampaikan bahwa solusi jih adalah bergerak bersama-sama. Meusaboh lam revolusi tanpa menggunakan kekerasan. Nyan sabe-sabe mukadimah lôn. Tanpa menggunakan kekerasan. Tanpa harus tajak muprang sidroe dua droe lah istilah jih. Ha? Tapi meunyoe kana komando, kana peurintah, kana pertahanan, kana nyan hom. Nyan serah ureuëng-ureuëng droe. Tapi lam desera adalah saboh gerakan rakyat non kekerasan. Nyoe cara solusi merdeka tanpa takorbankan bangsa sia-sia, tanpa tapeuhabéh bahaya bangsa sia-sia. Kiban neubayangkan watée masa awai. Nyang ka lôn peugah tiep-tiep video. Kiban kadang-kadang geutanyoe udeb ka kaya raya, kana usaha nyoe, kana usaha jih, tapi demi tabantu perjuangan, habéh di harta-harta nyan. Tajak bloe beudé, tabantu ureuëng jak keunoe, tabantu ureuëng jak keudeh, tabantu ureuëng tapuwoe. Dan seterusnya. Deunyan kiban, neuki bayangkan lom, na rumoh raya-raya awai droe tausaha keudroe kana, sampai itot. Ha? Deunyan hana lé meugantoe uroe nyoe. Nyang meuseunang-seunang awaknyan, jak beudé nyang ka lheueh tabloe jai raya lagoe na, jak koh-koh, jak cok, jak juk untuk jabatan awaknyan. Na sakét. Brat that sakét, Teungku. Kecuali mungkin ureuëng-ureuëng droe sebahagian saban sekali hana roh bacut tan sinan. Kadang gohlom lahé, hana teupeue sapeue. Atau mungkin pat nomor kon tu, hana teupeue sapeue mungkin nyan. Bisa saja hana akan teugerak perasaan nyan. Tapi meunyoe geutanyoe na di lam fase nyan, lagée lôn umu ka 58 thon. 78 lôn ka dalam rumoh perjuangan di Lampôh Awe. Bak Allah yarham Teungku Muhammad Usman Lampôh Awe. Deungon inong geuh nyan, nyan nyak cék lôn, Po Cut Sariwati. Nyan nyang biayai perjuangan, nyan ibu ideologi Aceh Merdeka. Nyan, jadi 78 tu. Keluarga besar tu dalam ideologi Aceh Merdeka. Nyang di luwa na cubang nyan, di Amerika, Teungku Mahfud. Tapi hom walau-walau keunoe hana lé komunikasi, kadang-kadang pih geucok sikap kiban hana lôn tu'oh. Ya. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Meunan cit syedara-syedara lôn nyang peunah saban-saban kamoe di Australia. Geuteupeue kiban geurakan geutanyoe. Lagée nyoe cit awai, hana pre-pre lôn di Australia. Lôn beudôh dong, ha, untuk bergerak tentang perjuangan Aceh. Meunan cit di Jakarta, bergerak mati-mati cit tentang, meunan cit di Aceh, bergerak mati-mati. Hana tapre-pre. Maka sakét that watée takalon persoalan uroe nyoe. Sakét that. Ilôn nyoe kan leubeh göt peukheun-kheun lôn tem maté siji. Daripada lôn biarkan awaknyan dimeuseunang-seunang, dimeuforia ateueh keureubeuen bansa, 30 ribée keureubeuen. Nyoe nyang lôn maksud. Beutôi Rizky Firdaus, beudé gob bloe. Tapi bang hana bloe beudé, beudé awaknyan nyan. Pajan hantom ikeureubeuen cit ureuëng-ureuëng gasien dum nyan. Beutôi dari yah teuka kaya. Taudeb ka seunang tu. Maka itu awai itu nyang keureubeuen. Awai itu nyang jok-jok biaya. Beutôi that Teungku Rizky. Memang hana bloe dah. Maka mudah that ikoh cok jabatan. Yang sangat lucu Teungku Rizky Firdaus, nyang teuntra-teuntra, lé teuntra nyang pih beutôi pih hana rupa dia kan. Sebab tu hana meusaboh watée nyan. Na teuntra, na aktivis, na rakyat. Ha, geupeugah inoe kon ka teuntra mandum kan pemagi. Nyan dok panglima ipeugah nyan, kai tapakek bajée pramuka, liang beudé ikoh bak jaroe, mantong peugah, "Oh, nyan panglima kamoe, ulul amri minkum," lé tamah. Bahwa dia turut pemimpin, pemimpin nyan. Pemimpin meulanggeh lam perjuangan, nyan kon pemimpin, nyan pengkhianat. Ingat, kon pemimpin. Mantong peugah ulul amri nyan, toh kiban kheun panglima teuh, taikot komando panglima teuh, geutanyoe pasukan, nyan haba. Lôn takot kon teuntra memang nyan. Tapi kiban tapeugah teuma. Bék enteuk bentrok tu mandum. Ha, maka lôn sabe lôn peugah. Lôn lakée tanggung jaweueb bak Malik Mahmud. Lôn lakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf, mungkin na Abu Radak sidroe nyan, nyang cit ureuëng-ureuëng deuk-deuk droe barokon. Awak-awak nyang ka kaya inoe. Inan na Abu Syik, inan Abu Syik Pidie nyang ka jeuet bupati. Inan Sarjani dum inan. Ha. Seperti teuntra, sabe lôn peugah, cit hana salah teuntra. Karena teuntra sebahagian beutôi hana iteupeue. Beutôi-beutôi hana iteupeue. Tapi lheueh iteupeue seungab, nyoe nyang salah. Lheueh ka iteupeue seungab. Ha, maka lôn ka geurah han lôn boh-boh nan, Sarjani hantom lôn boh nan, Walaupun jih ka jeuet bupati, Abu Chik hana tom lôn bu nan. Meunan cit Abu Radak sigoe hana lôn bu, pakon lôn? Karena jih kon teuntra peunanggung jawaban nyang keu panglima. Tapi dinoe ka jiteupeue, ka jimeuseunang-seunang. Ka jimeu-euforia, nyan nyang jeuet keu masalah. Teumasok ureuëng-ureuëng nyang ikot lam nyan. Uma hana tathèe ka poh 11. Kru seumangat, ka seb lagée sijeuem mantong. Seubeutôi jih lôn rak 2 jeuem lôn beurtahan. Ha, karena masalah nyoe adalah, nyoe lagée geutanyoe meurumpok bak warong kupi, hana teurasa kali 2 jeuem neupeugah haba. Nyoe karena teknologi nyang canggih, peugah haba aju. Rak meu 20 jeuem jeuet peugah haba. Nyang penting até tapeugah nyan, semoga ureuëng droe beuteugerak kembali di dalam perjuangan dan neubuktikan di Pidie nyoe beutagok-gok sigoe. Meunyoe nyoe ka tagerak, berarti urat teumakot ka seumaken gadoh bansa Aceh. Deungon teuntra agam, teuntra inong nyang lôn hei-hei sabe-sabe, nyoe ka seumaken ka pede lom, ka yakin geuh lom. Nyoe meunan cit ureuëng-ureuëng KPA nyang keucewa ka yakin geuh lom geutamong lam revolusi. Meunan cit ureuëng-ureuëng lam partai nyang keucewa geutamong lom lam revolusi. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang seulama nyoe dukung bupati, dukung sampai keu presiden nyan, nyan saboh fase ka lewat-lewat, hana masalah. Penting nyoe keumbali inoe. Keumbali inoe. Ha, jadi geutanyoe nyoe beujeuet tagunakan momen siuroe lé. Lam setiap sithon na tapeugöt revolusi tanyoe, meusti dua goe. Dua uroe sagai tagunakan. Nyang laén mita ayu raseuki deungon segala cara. Ha, nyang penting watée ka tagerakkan revolusi, ka ék takuasai Aceh mandum lé tanyoe, nyan u mandum keupeuntingan-keupeuntingan ureuëng laén di Aceh akan gugur deungon sendiri. Nyoe beuneupham, syedara. Tapi uroe nyoe han ék tapeugugur, nyang jak ureuëng padub droe sagai. Maka tapeugah nyoe pra-revolusi. Gohlom jitamong keu revolusi. Pra-revolusi. Nyoe keuh langkah-langkah menuju revolusi. Nyoe teugantung keusadaran. Maka lôn tiep uroe Tuhan lôn peugöt siaran langsung YouTube, pat mantong, TikTok, apa, lôn telepon segala macam. Semoga beuna keusadaran bansa Aceh. Beujeuet tapeugöt Dewan Revolusi. Ha, kalau lôn peugah dari awai, Dewan Revolusi nyan adalah mewakili daripada bangsa-bangsa, tokoh-tokoh, semoga doh jeuet tatingkatkan lom, jeuet keu Dewan Persiapan Kemerdekaan Aceh. Panyang nyoe kon peugah keu galak-galak, kon jak viral-viral, jak teumeunak-teumeunak ureuëng bak YouTube. Kon Teungku meutuah, bèk neupeusama. Bèk neupeusama ngon aneuk-aneuk muda tu, teumeunak lé, ka lé viral, ka galak-galak. Peugah haba ureuëng inong. Ni, kon nyoe nyang tapeugah-peugah. Na cit kalon Teungku-teungku meutuah. Bèk neupeubeda Teungku meutuah. Bèk neupeusaba lé teuk, asai ka garang, ka teumeunak, ka jeuet. Kon nyoe Teungku, nyoe bersistem, berkonsep. Ha? Nyang tapeugah haba nyoe. Fokus tapeugah haba nyoe. Tiep uroe Tuhan tapeugah haba nyoe. Na cit kalon neusimak video lôn 200 boh ka leubeh. Nyang bak video bak droe lôn langsung. Gohlom nyang icok lé gob. Na cit simak. Na saban ngon aneuk-aneuk muda teumeunak-teumeunak duit na bak YouTube. Hana saban Teungku. Tapi lôn hana lôn tanggapi sapeue. Hana sapeue-sapeue. Nyang teujadi lam TikTok dimeumpake-mpake. Watèe ka meurumpok nyoe nyang weueh that-that lôn, nyang seudeh that até lôn. Seudeh that até lôn. Kadang-kadang geutanyoe nyang tuha jeuet kheun. Geutanyoe jeuet kheun. Nyan ban ka mental, moral luar biasa. Ka hancu that-that. Ka lôn tamong watèe lam TikTok siat lôn bi penerangan, pembimbingan, bimbingan. Ka göt watèe sigoe rôn. Lé tamong para pengkhianat-pengkhianat, ipeupeucah beulah, ipeukaco. Ipeukaco lom. Akhé jih paksa geutanyoe nyang tuha payah tamundur. Ai tadeungoe teumeunak-teumeunak. Peugah lé droe panglima nyoe, panglima jih, kuteumeunak, kutak, kutimbak, meukajiek woe, kutimbak. Nyang meunan-meunan tu. Dibalah lé po nyoe. Oh, ka lagèe prang sesama droe-droe. Nyoe nyang teujadi nyang weueh that até droe-droe. Nyoe ilôn lajeuet lôn klik, beurau-rau lôn klik. Watèe lôn kalon nyan. Maka lôn hana lôn aktif lé lam TikTok nyan, karena lôn kalon aneuk-aneuk muda dum nyang galak-galak teumeunak, lôn nyan nyang galak-galak peuphép gob, nyang galak-galak peugah lôn teuntra hayeue that, ha, kuancam timbak droeneuh, meunyoe neujeuet keunoe, jak keunoe. Nyan nyang teujadi. Nyoe nyang teujadi. Meukeun sayang that-that syedara lôn. Jroh, nyoe ka lewat 10 menit, karena hana meudaleh, kru seumangat, sigohlom lôn tôb, mari geutanyoe sigoe sapo tabaca Al-Fatihah kepada syuhada. Nyang ka leubeh awai, nyang leubeh awai lom, nyang leubeh awai lom, nyang leubeh awai lom, nyang taturi hana taturi, nyang sabe syahid keu nyan dalam prang fi sabilillah. nyang gobnyan beutôi-beutôi dalam garéh jihad dan syahid. Dan mandum nyang awai lom masyarakat mantong, karena tanpa rakyat mandum hana keukuatan. Maka peureulée tajak keukuatan rakyat. Dan nyang panglima-panglima nyang geutanyoe teupeue, nyang lôn lagée lôn nyoe na di dalam jameun nyan. Masa Teungku Lah nyan lôn ka mantap that ka lôn teupeue. Sigohlom masa Teungku Lah na lom Daud Paneuk, di kamoe ka meuteupeue. Karena Daud Paneuk antara Simpang Lhée ngon Pasilok hana jiôh. Kamoe na komunikasi. Nyan masa leubeh awai lom. Tapi watée nyan gohlom na gencar prang. Ha, jadi nyang na gencar prang masa Teungku Abdullah Syafi'i. Ha, dan seterusnya, seterusnya, baru meuakhé prang watée jameun si Muzakir Manaf. Nyan harôh neuteupeue, Muzakir Manaf icok keuseunangan tok. Nyang keureubeuen bansa 30 ribée, beudé rakyat dibloe luar biasa, nyang cok mangat awaknyan padroe. Nyoe nyang hanjeuet teurimong. Nyoe hanjeuet teurimong. Maka mari geutanyoe dan tabaca Al-Fatihah nyoe, tameudoa cit. Syedara-syedara geutanyoe nyang ka leupah cok, beupulang bak sot. Nyang ka leupah tajô, beumundur bak sot. Seumoga nyan doa geutanyoe bak buleuen Ramadan nyoe. Tapi meunyoe pengkhianat memang lalée sepanjang masa, nyan adalah janji Allah akan keunoe azab bak masa nyan. Keunoe azab nyan. Nyan harôh neuingat. Soe mantong, makhluk lôn beurangkasoe tanyoe, nyoe na lam pengkhianatan, keunong azab pada masanya, meunyoe hana bagah-bagah jitobat dan jilakée meu'ah. Dan mari geutanyoe nyang tinggai, nyang tinggai nyang na lam garéh peujuangan. Ha, tameudoa cit, seumoga geutanyoe nyoe beumeusaboh. Beumeusaboh. Luwa dan dalam, bék lé meupaké. Nyan tameudoa, ya Allah. Neubi, ya Allah. Seumoga kamoe nyoe nyang tinggai uroe nyoe nyang darah-darah ureuëng Aceh asli, ya Allah. Engkau nyang leubeh teupeue, ya Allah. Nyang leubeh neuteupeue. Toh nyang darah Aceh beutôi, toh darah kon. Neuteupeue, ya Allah, neukeutok até nyang kamoe-kamoe darah Aceh nyoe, nyang na tanggung jaweueb darah Aceh nyoe, ya Allah, neupeusaboh. Ban sisat meuadab, nyan peusan wali, Allah yarham Teungku Hasan di Tiro. Seumoga Allah yarham luwah kubu. Ya Allah, seumoga tokoh-tokoh kamoe di luwa nanggroe nyan, nyang ka ubé-bé raya pangkat nyang geupeuduek-peuduek nyan, beu-engkau keutok até, beu-engkau keutok jiwa raga, seumoga geutem meusaboh. Geutem meusaboh, ya Allah. Seumoga bék na lé peurpeucahan, beusinergi geutanyoe, ya Allah. Beusinergi kamoe, ya Allah, luwa dan dalam. Bék lé peuteun-peuteun hon, ya Allah. Neupeugadôh pikiran-pikiran nyang ortodok nyan, ya Allah. Nyang fanatik buta, ya Allah, nyang hana meudasar, ya Allah, neupeugadôh. Nyoe jameun ka modern, ya Allah. Ka canggih, ya Allah. Seumoga bansa lôn beumeuikot jaman sejauh hana munafék, hana syirik, hana meulanggar deungon huköm Engkau, ya Allah. Nyan mantong, ya Allah, harapan kamoe nyang keterbatasan nyoe, nyang kekurangan nyoe, nyang hana daya upaya, ya Allah. Maka Engkau bantulah kami, ya Allah. Semoga bangsa kami kembali kuat dan bisa kami raihkan kemerdekaan atas amanah indatu kami, ya Allah. Maka dengan bulan Ramadan nyoe, ya Allah, kamoe kirim doa kepada para syuhada nyang ka leubeh awai geutinggai kamoe. Baik nyan Allah yarham, al-khusus Teungku Muhammad, Teungku Hasan di Tiro, Allah yarham, dan Teungku nyang garéh leubeh awai lom, Daud Paneuk dan jajaran mandum, dan Teungku Abdullah Syafi'i jajaran mandum, Ishak Daud jajaran mandum, Ayah Muni jajaran mandum, dan Abu Arafah, Ahmad Kandang dan jajaran mandum-mandum, baik nyang na taturi, hana taturi, nyang terakhir Arjuna, dan kemudian Phon Cagée, dan ramé-ramé lom, kadang-kadang hana tersebut, hana tersebut, nyoe karena watée ka tapeucepat laju, maka dengan doa Al-Fatihah nyoe, semoga para al-syahid secara jamak mandum beugeuterimong lé Allah, beugeutamong lam syurga Jannatun Naim, dan geupeuampon mandum dosa-dosa nyang geusengaja maupun hana geusengaja. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Droe Teungku Khalid Al Munawar, nyoe ka tatôb, memang sibiji lôn hana tatôb pun sampai sijeuem singoh nam talée. Dan kemudian, Allahumma shalli ala sayyidina, tamseulaweuet ya. Allahumma shalli ala sayyidina Maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi shalli wa sallim. Droe Teungku-teungku meutuah, keu droeneuh lôn jamak, lôn manusia biasa. Sesuai lagée status nyang lôn peugöt bak siaran langsung, ketika lôn ka syahid, lôn ka hana lé, maka arti jih keumeurdekaan semakin dekat. Nyan lôn ikot kata-kata Allahyarham Al-Syahid Teungku Abdullah Syafi'i. Dan kemudian nyang sering lôn peugah, lôn manusia biasa. Apabila bak saboh uroe Aceh nyoe merdeka, maka lôn leubeh awai maté lôn ilée. Seumoga beuteupeue oleh bansa beujeuet saboh seujarah bahwa Teungku Syeki geupeumeurikot hak keumeurdekaan gobnyan demi aneuk bansa, demi aneuk cucoe. Maka beutarék lôn ilée nyawöng lôn, ya Allah. Seumoga jeuet keu saboh seujarah. Tieb-tieb ureuëng beujuang nyoe, tieb-tieb ureuëng peulaku nyoe karena Allah, karena ikhlasan, kon jabatan nyang geuharapkan, tapi karena rasa terpanggil, rasa tanggong jaweueb keu aneuk cucoe nyang bék sampai teujadi geutanyoe pangpo sepanjang dunia nyoe, sepanjang sejarah nyoe. Nyoe kheueh nyang harôh teupeue. Bék bacut-bacut neupeusaban di keu ureuëng-ureuëng laén. Ureuëng laén, ureuëng laén. Geutanyoe, geutanyoe. Bék sampai ureuëng laén neupeusaban ngon geutanyoe. Akhé jih, geutanyoe teujadi perpecahan. Ureuëng nyang ka khianati, nyang ka meukhianat. Ureuëng nyang gohlom meukhianati, bék neupeugah nyan ureuëng nyang meukhianati. Ureuëng nyang ka beutôi-beutôi nyang peujeureumus tanyoe lam, keumbali lam NKRI, nyan keuh ureuëng seumalek. Yakin mana? Nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Sayang that, weueh that até. Kan hana roh lôn piôh ni, ka sijeuem teungoh. Hana roh lôn piôh. Jadi, pakon hana roh lôn piôh? Sayang that lôn kalon bansa. Alat jih beusabe-sabe lôn komunikasi, lheueh takomunikasi, beukuat laju. Geucok peuran maséng-maséng laju. Geutem peugöt video lagée saban-saban laju. Geupeugöt laju. Seumoga mandum wilayah. Pakon makot ilée ban peugöt-peugöt video tu. Hah? Kalau peugah peue mantong nyang urosan peugah video, lôn himbauan lagée nyoe, lôn tanggung jaweueb. Lôn peugah tapi asai bék na kekerasan. Kau nyoe, asai bék na deungon peugah anarkis. Bék doh, ilhab entu, itamong doh. Takheun barangkapeue, tateunak awak, tateunak gob barangkaho aju. Geutangkang dong gohlom na keukuatan. Kecuali kamoe juta tanyoe. Mungkin kupeugah nyan. Barangkapeue aju. Nyoe ureuëng, nyoe ureuëng barô 10 droe, ka talakée lawan gob pampum-pampum aju. Nyang kon emosional hana peureulée. Nyoe nyang bék teujadi. Nyoe nyang sabe lôn bi bimbingan. Seumoga bék korban sia-sia. Memang korban nyoe peureulée peungorbanan, tapi bék sia-sia. Bék rayeuk mudarat daripada manfaat. Meunyoe ka watée keunan treuk, arak ateueh mandum keumah hana meulée. Karena watée nyang na keukuatan nyang ka hana lé mudarat, rayeuk manfaat. Jroh, jroh. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.